US ram Dallas, Texas ah palek pahra kah an tong. Palek pali nunnak a liam cang. Laimi tamlak umnak Dallas, Texas ah Dallas palek pali le DART pakhat cu rampi huap rianṭuantu pawl thahkahnak ah i tel lo dingin lamzulh in duhlonak langhternak an tuah dih lei ah sniper pahnih nih an kah hna. A tlawm bik Dallas palek bawi pariat hi hma an pu. Minung pali cu an sining a zual ngai i a dang darts pathum hna cu an nunnak caah phan awk tlak in hma an pu lo. Dallas bawi bik David Brown nih tuzaan ah sniper pahnih nih palek bawi pahra cu theih khawh lomi hmunhma pakhat in kah an tong. Minung pali cu an thi. Minung pahnih cu surgery tuah an si i a dang pali hi an sining a zual ngai. A kaptu cu atu hi kan hlathlai lio a si tiah a ti. 214 671 3482 ah zeibantuk mipi nih mah thahkahnak thawngpang kong he pehtlai in nan kan chawnh nakhnga kan i nawl hna. Hlathlainak ka tuah dih hnuah mipi sinah thawngthanhnak kan tuah te lai. Nan thinlung le nan thlacamnak ah rak kan philh hram hlah u tiah a chim. Suimilam 11 hlan ah palek pahleikhat hi sniper pakhat nih a kah hnanak ruangah hma an pu tiah a ti. Dallas palek nih mah thahkahnak kongah an lunghringmi mipa pakhat cu mipi sinah theihternak an tuah cang. Meithal kah thawng hi zan pakua hrawngah Louisiana le Minnesota ah minak pa pahnih palek nih an rak kah ruangah duhlonak langhternak lam an zulh lioah a cangmi a si. Keimah ka min cu Lydia ka si.